الله الرحمن الرحيم. قال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال توصف الفقيه Abu Laits As-Samarqandi hadatsana kita kena ikut sapa Muhammad ibn al-Fadil. Hadatsana kita kena ikut sapa Muhammad ibn Ja'far. Hadatsana kita kena ikut sapa Ibrahim ibn Yusuf. Hadatsana kita kena ikut sapa Ismail ibn Ja'far. An Amr saking Amr maula al-Muttalib Al-Muttalib ibni Khantab anan Nabi sallallahu alaihi wasallam stune Kanjeng Nabi ku kala tau sapa Kanjeng Nabi ma ora taraktu ninggal sapa ingsun syai'an ing suci-wici mimma saking barang amarakum kang perintahkum ing sira kabeh sapa Allah bihi lawan ma illa kejaba wa qada amartukum perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh bi kelawan ma. Kata Kanjeng Nabi, saya tidak meninggalkan satupun apa yang diperintahkan Allah. Allah memerintahkan sesuatu kepada kamu semua wahai sahabat, kemudian saya pun memerintahkan kepada kamu. Di apa yang diperintahkan oleh Kanjeng Nabi, yang diomongkan oleh Kanjeng Nabi itu sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah. Wa malan ora taraktu ninggal sapa ingsun syai'an ing suci-wici mimma saking barang nahakum kang nyegah kum ing sira kabeh sapa Allah anhu saking ma illa kejaba waqad nahaitukum teman-teman nglakoni teman-teman nyegah sapa ingsun kum ing sira kabeh anhu saking ma. Itu juga dengan apa yang dilarang oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala melarangnya, Kanjeng Nabi pun melarang. Ala eling-eling wa anna ruhal amina setuhune ruhul amin yaiku Jibril alaihi salam. Jibril jadi Ruhul Amin itu Jibril. Qad alqa teman-teman tetemu sapa Jibril fi ra'i dalam ati ingsun. Annahu setune kelakuan lantang muta iku ora bakal mati. Apa nafsun awa-awaan hatta tastawiba sehingga amrih meratani apa nafsun kullalladzi ing sekabehane saben-saben kutiba kang den tulis apa nafsun laha kedue nafsu. Tidak bakal mati seseorang itu sampai apa yang sudah ditulis di Lauhul Mahfuz itu dilakukan. Nah, apa yang ditulis di Lauhul Mahfuz itu sudah dilakukan semuanya, baru manusia dimatikan, dicabut nyawanya alias usan entek. Paman utai sapane wong iki ditulis sudah ditulis semua awake dhewe kok dadi apa itu ditulis. Tinggal awake dhewe berusaha melakukannya. Paman utai sapane wong iku apa ta'a kendo anhu saking wong apa syai'un suci-wici. Dzalika saking mengkono-mengkono alladzi falyajmala moko beci bagusana sapa sira fi talab dalam golek. Fa innakum moko sira kabeh la tadkuruna iku ora bakal eling sapa sira kabeh ma ing barang indallahi ana ing aning Allah bimithli taatihi kelawan padane taat maring Allah. Nabi dewi kendo dalam hal ibadah, dalam hal agama. Golek golek perbaiki. Yang tahu ki awake dhewe.
Tidak hanya dalam bidang agama, bidang umumnya yang ngono. Aku iki kendho teko apa? Ngerti kendho. Kendho iki ora nyangkolat. Kendho iki ora apa namanya? Sulit untuk menangkap materi bilang. Nah, kalau sudah tahu dirinya kendho iki ya apa carane? Usahane piye kan ngono. Oh, kudu belajar. Belajar orang paham apa kudu njaluk tulung. Oh, tanya, anu ngono tulisane. Jadi kita berusaha. Allah itu akan merubah kita kalau kita berusaha. Nek ora berusaha yo gak dirubah-rubah, pancet ngono. Enggak ana usahane ya wis pancet. Apa namanya? Apa yang ada pada diri kita ya sik tok. Jadi usaha kita yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku usaha pengen iso, aku pengen bisa. Akan Allah Subhanahu wa taala memberikan. Innallaha yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bakal merubah kalau diri kita mau untuk berkomitmen untuk merubah diri. Nek ora ya wis ngono ae. Waruya lan diriwayatkan an Ibnu Abbas saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sadaya kanjeng Nabi ku kala tau sapa kanjeng Nabi manuta sapa nang sarrahu mungahaken ing wong apa ayakuna yen ta ana sapa wong aqwayan nasi iku luwih kuat-kuate menungso falyatawakkal monggo beci tawakal sapa man ala Allah ing atas Allah. Kata kanjeng Nabi, siapa orang yang dimana dia itu ya, bunga ya, senang dan dia dikatakan sebagai orang yang terkuat di antara manusia, maka bertawakal. Ini wong sing kuat iku wong sing iso tawakal. Segala macam ujian cobaan ya, itu pasrahkan kepada Allah. Tentunya setelah berusaha. Itu. Paman uta sapane usarrahu bungaken ing wong apa ayakuna yen ana sapa wong akraman nasi kuluh mulya manusa falyattaqi maka becik takwa sapa man Allah ing Allah. Nek wong iku pengen dimuliakan ya takwa. Takwa itu apa? Menjalankan segala aktivitas yang diperintahkan Allah karena Allah ya, menjauhkan diri kita dari apa yang dilarang oleh Allah karena Allah. Tambahannya karena Allah Subhanahu wa taala itu takwa. Nah, ketika kita mampu bertakwa itu maka wedhe jadi wong sing paling mulya. Wa man tasapane usarrahu bungaken hu ing wong apa yakuna yen ana sapa wong alghaniyan nas iku luwih sugi-sugi wong falyakun mongko beci ana sapa wong bima kelawan barang biadillah ing dalam kekuasaan Allah awthaqu minhu luwih mandel minhu saking wong bima kelawan manung fiadihi ana ing dalam tangane wong nek pengin dikatakan paling sugih apa sing dikeki Gusti Allah ya diterima iku wong sugih. Wong sugih itu bukan kekayaannya melimpah, belum tentu kekayaan melimpah itu masih apa? Masih tenang, masih tentrem belum tentu. Orang yang tentrem, yang tenang gitu, yang sudah yang dikatakan kaya itu ketika orang Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki A diterima dengan baik. Iku wong sing jenenge wong sing sugih. Kenapa? Karena mempunyai kepuasan tersendiri. Dikai rezeki sakmene puas. Rezeki sakmene marem. Rezeki sakmene tenang. Tapi nek wong sing sugih pengen meneh iku wong sing ora ana kepuasannya. Sehingga dikatakan orang yang kurang terus. Miskin terus, ora sugih. Ya. Wa dzukira lan tutur an Daud alaihi salam saking Daud alaihi salam annahu sura Daud iku kala Daud sapa Daud libnihi maring putrane Nabi Daud Sulaiman alaihi salam. Jadi Nabi Sulaiman ini putrane Nabi Daud. Ya bunayya he anakku innama setuhune yustadallu den gawe nuduhaken
ala taqwa rajul ing atase takwane wong apa bisalatin telu pira apa telu di orang dikatakan dia itu bertakwa itu ditunjukkan dengan 3 hal. Apa? Husnul tawakkuli, baguse tawakal. Baguse pasrah. Bima ing dalam barang lam yanal kang ora merkoleh apa kang ora merkoleh sapa wong hu ing tawakal, pasrah dari apa yang tidak dicapainya. Aku susah ngin, aku susah belajar, takoni konjoku, takoni guru, tapi kok nilaiku sih elek. Iku wis pasrah bisa. Karena sakmono bisa kekuatane. Ini maka itu sakjane wong sing takwa. Wa husnul ridha lan bagus ridha fima ing dalam barang qad nala kang temen-temen nala merkoleh sapa rajul ridha dari apa yang sudah diterima. Wa husnus sabri lan bagus sabar fima ing dalam barang qad fata temen-temen orang merkoleh sapa rajul ing sabar. Di wong sing dikatakan tawakal, bener-bener tawakal iku orang yang dikatakan takwa ya. Ciri-ciri orang yang bertakwa kepada Allah itu adalah yang pertama adalah apa? Tawakal. Kemudian ridho, kemudian sabar. Tiga hal yang betul-betul bisa kita apa namanya? Untuk mencapai itu ya berusaha. Gak mudah, tetap berusaha bagaimana menjadikan diri kita sebagai orang yang bertakwa sehingga memang itu merupakan apa namanya sesuatu yang memang itu akan ada pada diri kita. Tawakal dewe apa sing dikei Gusti Allah. Setelah kita berusaha, manusia kan berusaha doa. Usahane apa? Bagaimana usahanya? Jadi, usaha itu harus juga semaksimal. Ya, usaha kita sudah maksimal. Maksimal yang ya apa caranya? Berusaha secara maksimal ya, sehingga kita orang itu dengan usaha semaksimal itu mari ngono dipasrah nang Gusti Allah. Kan mari usahakan doa. Aku usaha ngene. Tapi kemudian dibarengi dengan doa. Lah, mari dibarengi dengan doa, kemudian tawakal iku. Pasrah. Wis apa hasile, apa jare Gusti Allah. Itu. Nah, nek wis dipasrahno ternyata hasilnya A kata. Yo maka bagaimana? Ya ridho. Ridho. Apa yang sudah diberikan oleh Allah itu berarti sebenarnya yang terbaik untuk diri kita. Ridho itu. Nah, ternyata yang diberikan oleh Allah itu B tidak sesuai dengan harapan yang sudah aku harapkan, maka bagaimana? Sabar, gitu kan? Sabar. Sabar. Kenapa saya mendapatkan ini? Kenapa saya itu mendapatkan B ini? Dipikir dulu, disadari dulu awake dhewe. Kenapa ya? Oh, usahaku kurang. Usahaku kurang. Akhirnya aku ini. Nah, ini harus menyadarkan ini juga. Ketika kita sabar itu berarti harus sadar dulu. Awake dhewe sadar di sini. Oh, aku begini. Saya ternyata mendapatkan B katakan. Dari apa yang harusnya A itu jadi B.
Wah, aku berarti ono masalah ning endi yo. Mensadarkan diri kita. Oh, ternyata ini masalah. Sadar. Ya. Sadar kenapa mendapat nilai, kenapa harapannya menjadi B. Sehingga ketika kita sadar akan kesalahan, akan kekurang usahanya kita, akhirnya dia sabar. Jadi untuk mencapai derajat sabar itu harus sadar dulu. Kenapa ini? Bagaimana kita bisa sadar? Merenungkan. Aku ya apa ya? Ini direnungno. Aku kok ruwet tok ae. Apa? Oh iki itu lho. Jadi aku kok ini ya. Jadi kudu sadar dulu. Sadarnya aja. Nah, ketika sudah sadar, maka akan muncul sabar. Kalau sudah sabar, berarti itu sudah mendekati ridho. Ridho apa yang sudah diberikan oleh Allah. Nah, ini ada kaitannya tawakal, ridho, dan sabar. Nah, ketika tiga yang bisa kita ada pada diri kita, maka sebenarnya kita sudah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ciri-ciri kita bertakwa kepada Allah. Nah, ini yang tahu dari siapa? Yahweh Dewi. Jadi kita sendiri yang mengetahui apakah kita sudah masuk dalam tahapan orang yang bertakwa atau tidak. Karena ini masalah hati semua. Ini ridho dengan pemberian Allah, ini hati kita yang tahu. Ya. Kemudian masalah sabar, ya awet dewi hati kita yang tahu. Sehingga ketika hati kita yang tahu itu, ya akhirnya, aku ngini ternyata. Dengan hasil seperti ini, dengan keputusan Allah seperti ini, menjadi seperti ini. Ini maka kita perlu terus berusaha, ya, menjadikan diri kita menjadi orang yang baik, ya, berusaha terus melakukan apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita mendapatkan apa yang memang menjadi yang terbaik oleh Allah, menurut Allah untuk diri kita. Wa dzukira an abi muti wallahu a'lam bissawab.